أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين رضيت بالله رب وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية أبداني وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Apa kabar jemaah Masjid Fastabiqul Khairat? Sehat? Mudah-mudahan terus sehat dalam melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan lupa nanti hari Kamis ya, betul. Mulai dari hari Kamis tanggal 9 Muharram disunnahkan kita untuk berpuasa. Nah, ini tanggal 9 nanti puasa Tasu'a. Tasu'a. Terus dilanjutkan hari Jumaat puasa Asyura tanggal 10. Maka Nabi kata kalau boleh jangan hanya tanggal 10 sahaja kita berpuasa, berpuasalah sehari sebelum ataupun sehari sesudah. Jadi tanggal 9 dan 10 atau 10 dan 11 ataupun tingkatan yang paling sempurna adalah 3 hari. 3 hari sekaligus. 3 hari sekaligus 9, 10 dan 11. Mudah-mudahan istiqamah kan, mudah-mudahan terus dapat melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tahu kan pahalanya? Apa pahalanya? Apa pahalanya kita puasa Asyura? Dihapuskan dosa 360 hari yang lalu. Betul? Setahun yang lalu. Maka bukan senang nak dapatkan peluang untuk dihapuskan dosa, maka rebutlah peluang itu. Mudah-mudahan kita terus istiqamah. Amin ya rabbal alamin. Baik, kita lanjutkan pengajian kitab Adabul Mufrad. Dah sampai pertengahan kitab dah ni. Kemarin kita berhenti di bab tentang 130, betul? Dosa memberi arahan yang tidak benar. Dosa memberi arahan yang tidak benar. Sudah kita selesaikan. Saya ulangi balik. Nabi SAW bersabda dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi SAW bersabda, siapa yang membuat perkataan dusta atas namaku yang tidak pernah aku sabdakan, hendaklah ia mendapat tempatnya di neraka Jahannam. Jadi maksudnya apa? Siapa yang berdusta atas nama Rasulullah, membawakan kalam ataupun hadis yang tidak benar, hadis yang palsu, hadis yang maudhu, kan? Maka tempatnya adalah di neraka Jahannam. Maka jangan sembarangan berkongsi ataupun men-share hadis yang kita tidak pasti. Hadis yang tidak kita pasti. Cek dulu, cross check, tanya dengan ustaz, tanya dengan ulama. Pastikan hadis itu benar-benar daripada Nabi SAW. Ada hadis yang kita mikir daripada Nabi, tapi ternyata bukan. Saya beri contoh. Selama ini kita mikir itu adalah hadis, sebenarnya bukan. Contoh, tuntutlah ilmu sampai ke negara Cina. Ada yang kata Nabi SAW bersabda bahawa tuntutlah ilmu sampai ke negara Cina. Itu hadis palsu. Hadis apa? Palsu. Nabi tidak pernah ngajak antum pergi ke negara Cina. Walaupun ada pun negara kafir, takkan Nabi suruh antum belajar sampai ke negara orang kafir. Faham tak? Secara logik akal kita kan. Maka hadis itu hadis yang tidak benar. Ada juga hadis-hadis yang lemah, banyak yang beredar di kalangan kita. Antaranya apa lagi? Yang hadis palsu. Yang biasa bulan Ramadan. Biasa sebelum tiba Ramadan. Bulan Rajab bulannya Allah. Terus bulan Sya'ban bulannya Nabi Muhammad SAW. Terus bulan Ramadan bulannya umat Muhammad. Itu hadis palsu juga. Hanya satu hadis yang tentang bulannya Allah, yakni bulan Muharram, Syahrullah. Itu sahaja bulan yang digelar dengan bulannya Allah, yakni Syahrul
syahrullah. Itu pun hadis palsu. Terus apa lagi? Aku ini kota ilmu. Pintu ilmu itu adalah Ali karamullah wajah. Ada kan? Pernah dengar? Aku ini gedung ilmu, kan Rasulullah katakan, aku ini gedung ilmu. Pintu nak buka ilmu itu ada pada Ali. Nah, itu pun hadis palsu. So apa? Orang Syiah. Nah, maka antum kena tahu kenapa sejarah datangnya. Dari bila sejarah hadis-hadis palsu ni ada? Zaman Umar tidak ada. Zaman Umar tidak ada. Zaman Abu Bakar tidak ada. Setelah Utsman wafat. Nah, ketika Ali memerintah, berlaku pergaduhan antara orang Islam. Nah, waktu itu pengikut-pengikut masing-masing taksub mengeluarkan hadis masing-masing. Mereka pun mencipta hadis-hadis palsu yang mengagungkan tokoh masing-masing. Ada yang mengagungkan Muawiyah, ada yang mengagungkan Ali. Makanya datang hadis-hadis palsu. Nah, maka hati-hati. Hati-hati. Terus ada lagi yang ni. Saya tak tahu bapak buat apa tidak. Sebelum makan, ambil garam. Ada pernah makan? Ibu ada pernah dengar? Kan? Ambil sebelum makan ataupun sesudah makan, Nabi biasanya letakkan garam di hujung jari, terus baginda akan makan garam sebelum makan. Ataupun sebelum tidur, baginda akan mengambil garam. Itu pun hadis palsu. Nah, cuka betul ada. Cuka itu apa? Cuka ada. Hadis tentang cuka ada. Nikma wakal. Nikmat hidangan makanan yang terbaik adalah cuka. Itu hadis sahih. Nah, maka hati-hati ketika antum menyebarkan hadis. Maka perhatikan benar-benar. Ataupun bulan Ramadan ada hadis yang panjang tentang keistimewaan setiap malam tu. Ada? Pernah baca? Malam pertama fadilahnya gini, malam kedua malah fadilahnya gini. Siapa yang solat tarawih? Ada fadilah tentang solat tarawih setiap malam. Itu pun hadis palsu. Apa lagi hadisnya? Kiamat besok hari. Betul. Kejarlah duniamu. Doif, lemah sekali. Nabi kata kalau di tanganmu ada benih untuk pohon, esok kiamat kau taburlah. Kan maksudnya kita melakukan kesungguhan gitu tadi. Kau tabur, tetap kau tanam walaupun besok kiamat. Itu hadis sahih. Itu sahih. Yang lain tidak, saya lihat. Maka hati-hati. Maka cek balik, tanya dengan ustaznya, tanya dengan kiainya. Fahim dom. Baik, selanjutnya, siapa yang memberi arahan yang tidak benar, maka dia telah mengkhianatinya. Dan siapa yang diberi fatwa yang tidak benar, maka dosa ditanggung oleh orang yang memfatwakannya. Nah, ini saya katakan ini berat nih. Maka para alim ulama berat ketika mengeluarkan sesuatu fatwa, memberikan sesuatu fatwa dan diikuti oleh umat. Ketika ikut dan ternyata fatwa itu tidak benar, maka dosanya ditanggung oleh siapa? Ya, siapa yang menyuruh pada awalnya tadi. Contoh saya kata, Pak, puasa pada hari sekian, ternyata tidak benar, Anda pun ikut, maka nanti di akhirat dosa ditanggung oleh saya, sebab saya yang menyuruh Anda untuk ikut. Fahim dong? Maka hati-hati ketika mengeluarkan fatwa. Ini untuk peringatan untuk semua dai-dai, ulama-ulama dan sebagainya. Maka tidak sebarangan orang mengeluarkan fatwa. Hanya ulama. Ulama pun tidak sebarangan. Fahim dong? Maka pernah terjadi satu kisah yang saya ingat disampaikan. Muridnya, tidak semua orang yang seperti beliau, seorang ulama yang hebat, tokoh yang hebat. Muridnya Imam Abu Hanifah. Kita tahu Imam Abu Hanifah, imam yang terbesar kan, ulama fikih, hebat dalam fikihnya. Yakni muridnya, tak salah saya namanya Hasan bin Ziyad. Beliau ini ulama
maka suatu hari ada orang datang kepada beliau nanyakan suatu masalah dan beliau pun mengeluarkan fatwa. Begini cara kau yang keluhkan permasalahan kau ni begini, fikihnya begini. Setelah orang itu pergi, baru dia teringat bahawa apa yang disampaikan itu salah. Jadi beliau pun langsung cari orangnya. Ternyata orang itu sudah tidak ada, entah ke mana perginya. Langsung apa Imam Hasan bin Zaid ini buat? Muridnya kepada Imam Abu Hanifah. Apa imam ni buat? Langsung dipanggil orang di sini. Kau sebarkan ke seluruh kota ini, sampaikan bahawa aku telah salah memberi fatwa kepada orang ini, minta orang itu datang berjumpa dengan Imam Hasan bin Ziyad semula. Maka orang itu pun sebarkan. Di zaman dulu kan tidak ada WA dan sebagainya. Bagaimana cara menyebarkan berita? Pergi ke tengah-tengah pasar dan berteri, mengumumkan, buat pengumuman. Maka di setiap sudut kota itu disebut pengumuman. Imam Hasan bin Ziyad telah salah memberi fatwa. Kan? Minta orang ini yang datang untuk permasalahan ini, minta jumpa dengan beliau untuk dapatkan jawapan yang benar. Maka diulangi terus, sampai apa yang Imam Hasan bin Zaid buat, sampai tunggu orang itu datang, beliau tidak memberi fatwa kepada siapa-siapa. Diam. Tidak mengeluarkan fatwa, diam sampai orang yang dicari itu datang. Datang baru disampaikan bahawa apa yang saya sampaikan itu salah, ni yang benar, tolong ikut yang ini. Saya minta maaf, kata Imam Hasan bin Ziyad. Sekarang pertanyaan saya, berapa ramai ulama zaman sekarang berani buat begitu? Berani apa tidak buat begitu? Dia dah sampaikan satu yang salah, berani tak dia mengaku? Berani apa tidak dia mengaku? Pasti tidak akan berani. Manalah kan ada orang yang menyanjungnya kan. Tiba-tiba alamak, ulama kita salah beri fatwa. Pasti image-nya akan menurun, image-nya akan tercemar, betul. Image-nya akan rosak kalau beliau mengaku tentang kesalahan. Maka ramai ulama zaman sekarang ini tidak berani berbuat seperti muridnya Imam Abu Hanifah, Hasan bin Ziyad. Nah, maka kita harus, kalau kita menyampaikan hal yang salah, harus kita perbetulkan. Faham tak? Baik, saya lanjutkan. Hadis 131. Bab 131, bab saling menyintai antara sesama Muslim. Bab saling menyintai antara sesama Muslim. Daripada Abu Hurairah, Nabi SAW bersabda, demi zat yang jiwaku berada di tangannya, kalian tidak akan masuk syurga hingga kalian selamat, dan kalian tidak akan selamat sampai kalian saling menyintai antara satu sama lain. Bagaimana cara menyintainya? Menyebarkan salam, nescaya kalian akan saling menyintai, dan janganlah saling membenci, kerana sikap saling membenci itu akan, dalam istilah sini ni, memangkas. Ya, apa memangkas? Memangkas, potong. Akan memotong. Aku tidak mengatakan kepada kalian memotong rambut, tapi aku kata akan memotong agama. Ini hadis Nabi SAW, hadis Hasan li ghairihi. Maksudnya apa? Nabi menyampaikan kita tidak akan masuk syurga sampai hingga selamat. Nah, orang yang selamat sahaja masuk ke dalam syurga. Nak selamat bagaimana? Tidaklah seseorang itu dikatakan selamat sampai dia saling menyintai sesama saudara seagama, tidak bermusuhan dan sebagainya. Nah, bagaimana salah satu cara untuk supaya saling menyintai? Di antaranya adalah saling menyebarkan salam. Nah, ini dia, saling menyebarkan salam, dan janganlah kalian saling membenci, sebab membenci ini akan merosakkan hubungan, betul, akan memutuskan hubungan, akan terjadi permusuhan, dan bila terjadi permusuhan, maka kalian telah memangkas agama atau memotong agama. Jadi yang penting di sini adalah saling cinta mencintai. Walaupun ada kelemahan seseorang, maka tutuplah aib dia. Jangan bukakan aib orang lain. Apalagi saudara kita, saudara
seagama. Fahim tak? Fahim tak? Kalau orang nanya, ni bapak ni macam mana ni? Maka walaupun antum tahu yang tidak baik tentang beliau, jangan ceritakan yang tidak baik. Cari kebaikannya. Pasti ada. Fahim tak? Jangan kerana kita benci orang tu langsung kita kata orang ni memang tidak bagus. Nah, walaupun dia tidak bagus, cari pasti ada kebaikan yang dia pernah buat. Sampaikan kebaikan tersebut. Fahim tak? Makanya dosa kita dengan Allah itu akan terhapus dengan taubatan nasuha. Anda bertaubat diam-diam, Anda pernah tidak solat, Anda pernah berzina, Anda pernah meninggalkan kewajipan, Anda buat semua itu urusan Anda dengan Allah. Anda bertaubat, insya-Allah dosa kita akan diampuni. Kecuali ketika Anda ada masalah dengan makhluk, yakni orang lain. Ketika terkait dengan hak orang lain, Anda ambil, Anda tidak akan diampuni dosa sampai Anda mengembalikan hak tersebut kepada orang itu. Contoh, Anda ambil hak orang lain, ambil barang dia. Dosa ini mencuri, betul? Mencuri. Tapi dosa ini tidak akan diampuni sampai kita kembalikan barang tersebut. Boleh faham maksudnya ni? Sampai Anda menyerahkan kembali hak orang itu, baru dosa kita diampuni. Satu lagi dosanya, ghibah. Betul? Nah, ghibah terkait orang lain apa tidak? Dosa itu diampuni apa tidak? Diampuni dengan apa? Nah, di sini pertanyaan saya, ada dua kondisi. Kalau orang yang digibahi itu tahu Anda gibah, maka tidak ada jalan lain kecuali Anda pergi kepada orang itu minta maaf. Contoh, saya pernah gibah Pak Hidayat. Pak Hidayat tahu bahawa saya pernah gibahi beliau, kan? Ataupun ada orang yang menyampaikan kepada Pak Hidayat, Ustaz Faizal ni pernah bercakap yang tak baik tentang Bapak Hidayat. Pak Hidayat tahu ni, maka dosa ini tidak akan terampuni walaupun saya bertaubat bagaimana. Sampai saya pergi jumpa beliau, saya minta maaf, baru dosa ini diampuni. Sekarang pertanyaan saya, kondisi yang kedua. Apa kondisi yang keduanya? Ketika orang yang digibahi itu tidak tahu. Bagaimana? Macam mana cara kita nak tebus dosa ini? Boleh faham maksud saya? Tadi Pak Hidayat tahu, sekarang Pak Hidayat tidak tahu saya gibahi beliau. Nah, tapi saya berdosa sebab saya gibah. Nah, sekarang di dunia ni, bagaimana saya nak hapuskan dosa ini? Hilangkan dosa ini? Takkan saya pergi langsung, Pak Hidayat, saya dulu pernah gibah Bapak. Takkanlah. Sampaikan. Bukan begitu. Faham tu? Makin marah beliau. Betul? Boleh faham maksud saya? Anda tidak boleh jujur dengan beliau. Saya pernah gibahi Bapak kemarin, hari ini, sekian. Jangan sampaikan. Apa cara lain? Kasih bingkisan? Pahala kita kepada Yalah, bagaimana caranya? Itu di akhirat. Kalau tidak diampuni dosa, nanti di akhirat kita punya kebaikan akan berpindah ke beliau. Itu nanti, kan? Itu nanti. Iya betul. Kan saya katakan tadi, Allah tidak akan ampunkan dosa itu sampai kalau terkait dengan makhluk. Sekarang kan terkait dengan beliau. Bagaimana caranya? Ini caranya, dengar baik. Caranya di majlis yang lain. Di majlis yang lain. Sampaikan kebaikan beliau depan orang lain. Boleh faham maksud saya? Boleh faham maksud saya? Kemarin Bapak cakap belakang tentang beliau. Betul, gibah beliau. Cara nak hilangkan gibah ini, beliau tidak tahu Anda gibah. Cara nak hapuskan dosa itu bagaimana di dunia? Anda cari majlis yang lain. Maksudnya apa? Pertemuan yang lain. Anda cerita tentang kebaikan beliau dan waktu yang sama Anda berdoakan kebaikan untuk beliau. Dengan itu Anda terhapus dosa gibah. Ya? Dengan orang lain lagi, ceritakan. Ya. CB, ceritakan kebaikan. Tapi bukan depan beliau, jangan pula depan beliau cerita tentang Pak Hidayat ni bagus. Itu lain. Kalau ada orang muji depan kita, ambil pasir, lempar ke muka. Betul. Nabi sebut ni, kalau ada orang yang muji depan kita, Pak ni bagus, Bapak ni gini.
Ambil pasir, langsung lempar ke muka orang tersebut. Hadis sahih. Ambil pasir, lempar ke muka. Orang ini nak mencelakakan anda. Sebab dia puji itu ada sesuatu maunya. Ada berkepentingan. Maka ceritakan kebaikan beliau maksudnya di belakang beliau. Waktu beliau tidak tahu. Sebanyak mana anda gibah tadi, sebanyak itu anda sampaikan. Apa Bu? Apa itu maksudnya? Selama itu kebaikan boleh disampaikan, tapi jangan pula yang jelek. Yang jangan gibah, yang baik sahaja sampaikan, itu kebaikan. Yang tidak baik itu ditutup. Faham dong? Maka dengan itu anda saling mencintai. Selanjutnya bab 132 persatuan. Disebutkan bahawa Nabi SAW bersabda, Abdullah bin Aun dari Umar bin Ishaq, ia berkata, kami biasa membicarakan bahawa persatuan adalah hal yang pertama akan diangkat dari kehidupan umat manusia. Baik, ini hadis yang menceritakan tentang di akhir zaman. Kami biasa membicarakan, maksud sahabat-sahabat Nabi, kami biasa membicarakan bahawa persatuan adalah hal yang paling pertama diangkat dari kehidupan umat manusia. Maksudnya nanti di akhir zaman banyaknya terjadi perselisihan antara umat. Itu pasti terjadi. Terjadi. Sebab di akhir zaman nanti kita tahu umat ini belum dapat bersatu. Malah Nabi SAW pernah berdoa dan doanya pun ditolak oleh Allah. Nah, kita tahu hadisnya. Nabi pernah doa 3 untuk umat. Pernah doa di 3 permohonan Nabi atas umat kepada Allah. Apa permohonan Nabi? Ya Allah, kalau umat aku melakukan dosa, jangan engkau azab dengan memberikannya kemarau yang panjang. Azab kemarau sampai ramai di kalangan umatku yang mati kelaparan. Maka Allah pun mengabulkan doa yang pertama. Terus doa Nabi kedua, ya Allah, kalau umatku berbuat dosa, jangan kau azab mereka dengan banjir seperti Nabi Nuh, hancur semua umatnya. Itu pun Allah kabulkan. Yang ketiga ni, permohonan yang ditolak oleh Allah. Apa kata Nabi SAW? Ya Allah, jangan ada di kalangan umatku nanti perselisihan faham. Boleh faham maksudnya? Jangan ada perbezaan pendapat di kalangan umatku. Nah, ini satu-satunya permohonan yang ditolak oleh Allah. Tidak Allah berikan kepada Rasulullah SAW. Memang di akhir zaman banyak terjadi perselisihan. Faham tu? Maka tak usah kita pergi lihatlah, banyak betul. Kalau di sini ahli sunnah wal jamaah, lawannya apa pula? Ahli sunnah wal jamaah lawannya bukan. Ahli sunnah lawannya iya, pikiran lain. Apa pemikiran yang lawannya nih? Yang berlawanan dengan ahli sunnah wal jamaah? Betul. Syiah. Ada yang kata sunni kan, ahli sunnah wal jamaah gelarkan diri mereka sunni. Ya, di sana Syiah. Nah, ini akan terus diadukan, maka anda lihat negara-negara barat banyak terjadi masalah, baik di Suria, baik di Yaman. Semua ini masalah perbedaan pandangan. Kan? Syiah dengan Sunni sering dipergaduhkan. Maka sama juga, ni mazhab ni gaduh dengan mazhab ni. Betul. Kelompok ni gaduh dengan kelompok A, gaduh dengan kelompok B. Faham dong? Sampai bila Ustaz? Sampai akhir zaman. Akhir zaman tu bila? Dah lah kiamat. Sampai datangnya satu sosok yang akan menyatu padukan kita semua kembali. Siapa? Imamul Mahdi. Kita belum bahas akhir zaman ni. Nah, satu
satu figur yang di akhir zaman yang akan datang menyatu padukan seluruh umat manusia, yakni umat Islam, yakni Imam Al-Mahdi. Di negara Arab sendiri kan berpecah atau bersatu mereka? Di negara Arab tu bersatu ke berpecah mereka? Pecah ke bersatu? Kalau ada yang kata bersatu, saya akan tolak. Kalau bersatu, tentu dah Israel tidak berani mengganggu Palestina. Ini kerana apa? Kerana negara Arab yang di sekitar semuanya bergaduh. Faham tak? Berpecah. Qatar tak disukai oleh Saudi. Betul? Kan? Terus Saudi tak ada masalah dengan Yaman. Faham tak? Ini negara-negara Arab masing-masing ada permasalahan. Maka mereka ini tidak dapat bersatu. Tapi kalau kita nak lawan Israel, dapat apa tidak? Mudah. Tahu jumlah mereka berapa? Hanya 20 juta. 20 juta orang-orang Yahudi di dunia ni. Dibandingkan dengan umat Islam berapa ramai? Hampir 2 miliar. 2 miliar seluruh penduduk ada di dunia ni. Umat Islamnya hampir 2 miliar. 2 miliar lawan 20 juta. Siapa yang harus menang? Siapa yang harus menang? Harusnya kita. Kenapa kita kalah? Nah, itu dari kerana 2 miliar itu berpecah. Ada kelompok-kelompoknya, ada golongan-golongan. Maka kita sampai sekarang tidak bersatu. Maka saya itu kadang-kadang ada lucu juga, kan? Benda-benda remeh kita gaduh, betul? Kunut ke tak kunut, betul? Selawat ke tak selawat, maulid ke tak maulid. Walhal benda besar tidak pun kita pikirkan. Contoh masalah besar apa? Syirik, betul? Orang yang melakukan kesesatan, tidak pun kita kisah, tapi kita asyik gaduh tentang hal yang kecil. Betul? Ada pula dajjal kecil ngajak kepada kesesatan, kita diamkan diri. Boleh faham dajjal kecil? Apa dajjal kecil? Dajjal kecil? Apa itu dajjal? Yes, membawa kesesatan, penipu, kan? Di negara kita banyak apa tidak penipunya? Penipu dalam hal agama, banyak apa tidak? Nah, dikata dia pun dari Al-Quran dan hadis, tapi dia menyimpang contohnya. Nah, ini kita tidak fikirkan, tapi kita sibuk hal yang kecil, hal yang remeh. Maka saya katakan kepada anda, apapun komunitas, apapun kelompok, golongan, lihat titik persamaan. Jangan lihat titik perbedaan. Ambil titik persamaan. Apa titik persamaan kita? Saudara Muslim, saudara seagama. Kiblat kita sama, betul? Solat tetap 5 waktu. Subuh tetap 2 rakaat. Yang hal-hal lain tu tolak ke tepi. Ambil titik persamaan, baru kita dapat bersatu padu. Kalau tidak, seperti kata Nabi SAW, anda itu ramai tapi seperti buih-buih di lautan. Tidak ada nilai. Faham dong? Ditiup maka hilang. Faham dong? Maka coba cari persamaan dan persaudaraan sesama muslim. Baik, seterusnya 133. Bab bercanda. Musaddad menyampaikan kepada kami, ia berkata, Ismail menyampaikan kepada kami, ia berkata, Ayub menyampaikan kepada kami dari Abu Kilabah, dari Anas bin Malik, ia berkata, Nabi datang kepada beberapa isteri beliau saat Ummu Sulaim ada bersama mereka. Lantas beliau berkata, wahai Anjasah, berhati-hatilah dalam memberikan gelas kaca. Berhati-hatilah dalam memberikan gelas kaca. Nah, apa maksud Nabi SAW? Nah, ada satu hari ini Nabi datang. Waktu itu ada seorang sahabat yang namanya Anjasah. Anjasah ni tukang yang pegang tali unta, tahu tali unta? Yang apa kekang unta, tali unta tu.
Yang bawa unta tu. Kalau ada orang naik atas unta, dia yang driver lah, driver. Istilah kita lah sekarang, driver yang bawa ke arah ni. Maka Anjasah ini seorang sahabat yang suka bersyair. Jadi antum kalau nak buat unta itu bersemangat, orang Arab tu biasanya akan melantunkan syair. Macam bahasa kita, berlagu, kan? Nyanyikanlah lagu. Jadi orang Arab ni biasa kalau nak beri unta itu semangat, jadi dia akan bersyair. Bila bersyair, unta itu akan bersemangat dan laju bergerak sambil dibacalah syair tu. Maka laju unta itu berjalan. Maka Anjasah waktu itu di atas unta ada beberapa orang wanita. Maka Anjasah pun dengan semangat bacakan syair. Maka unta itu jadi ya, bergeraknya laju. Maka wanita yang di atas itu ayun-ayun lah bu ya, ayun-ayun di sana. Maka Nabi pun lihat, kata, wahai Anjasah, berhati-hatilah dengan gelas kaca. Nabi perumpamaan untuk wanita. Nabi ibaratkan gelas kaca. Kenapa? Kalau anda tidak jaga baik dengan gelas ni, tak pegangnya elok-elok, apa jadi pada gelas ni? Jatuh boleh, ataupun anda tekannya dengan kuat akan pecah. Maka hati-hati ketika mengendalikan gelas kaca. Itu kata Nabi untuk perumpamaan. Ketika engkau melayani wanita itu ibarat gelas kaca. Sebab hati wanita itu seperti kaca. Mudah. Kalau dah retak boleh ditampal, Pak. Nah, pakai cara selingkuh cerita selingkuh pula kan. Maka hati, lihat Nabi ketika bercerita tentang wanita, Nabi ibaratkan gelas kaca. Maksudnya hati wanita itu sensitif, lembut seperti kaca, seperti kapas pula, seperti kaca. Maka Nabi suruh, wahai Anjasah, jangan kau terlalu semangat bacakan syair. Perempuan itu nanti dia takut terpelantin pula atau keluar daripada unta kan, terjatuh dari unta kan. Maka Nabi kata, layani, perhatikan cara engkau melayani wanita seperti kaca. Maka di sini anjuran Nabi untuk berhati-hati dengan wanita, layani mereka, maksudnya bersikap lemah lembut terhadap wanita. Sama juga untuk kita, isteri kita layani dengan baik. Jangan faham lah, bapak-bapak yang dah lebih tua daripada saya tahulah, pengalaman jauh lebih banyak kan. Ya Pak ya, banyak pengalaman. Ada yang lebih satu isteri pun ada sini kan. Ada. Jadi pengalaman jauh lebih hebat daripada saya lah. Nah, saya ini baru berapa tahun? 2019. Baru 4 tahun. Masih belum umur jagung kan, baru usia jagung. Masih zaman bulan madu lah, masih zaman musim. Macam anda kan, dah 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun menikah. Pasti pengalamannya banyak. Tetap tahu cara melayani wanita. Layani dengan baik. Terus 265 masih di situ, masih tentang bab bercanda. Daripada Abu Hurairah, para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, apakah engkau juga bercanda dengan kami?" Maka Nabi SAW menjawab, "Sesungguhnya aku tidak mengatakan kecuali yang hak, yang benar, yang benar." Maka maksudnya di sini Nabi juga seorang yang bercanda, tapi canda Nabi tidak sama bergurau dengan kita. Nabi bergurau tentang hal yang bukan hal yang baik, hal yang benar sahaja. Kita hal yang tidak benar, sampai kita bergurau itu sampai menjatuhkan orang lain. Betul, menghina orang lain, merendahkan orang lain. Tapi Nabi tidak pernah berbuat demikian, kan? Contoh mudah lah, saya beri contoh mudah kan. Semua tahulah hadisnya.
Nabi pernah datang, orang tu minta, ya Rasulullah berikan aku tunggangan, berikan aku tunggangan supaya aku boleh berjalan ke mana-mana. Nabi kata, baiklah, aku berikan kau anak unta. Anak unta. Apa anak unta sini? Anak kecil kan, anak unta. Terus kata orang tu, ya Rasulullah, bagaimana aku nak bawa anak unta? Aku yang harus bawa, bukan aku yang menungganginya. Kan berikan aku kenderaan, kenapa kau pula nak berikan aku anak unta? Terus Nabi jawab, bukankah semua unta itu kan lahir dari seorang ibu? Baik itu unta tu dah tua ke, muda ke, tetap anak unta. Lihat, itu gurauan Nabi SAW. Betul. Kan setiap unta tu walaupun dah tua, tetap dipanggil anak unta sebab lahir daripada seorang ibu. Boleh faham maksudnya? Nabi bergurau yang hak yang benar. Ataupun yang lain, yang hadis yang popular juga kan, ya Rasulullah doakan aku masuk syurga, wanita tua kan. Apa kata wanita tua, ya Rasulullah, nenek, ya Rasulullah masukkan aku dalam syurga, doakan aku masuk syurga. Maka Nabi langsung jawab, nenek tidak akan masuk dalam syurga. Di dalam syurga tidak ada nenek-nenek, tidak ada kakek-kakek. Kan? Terus perempuan itu nangis, aduh aku tak masuk syurga lah, nampak kan. Terus Nabi pada panggil dia, sampaikan bahawa di dalam syurga itu semua usia muda, tak ada tu tua. Semua sweet 17. Ya, sweet 17. Betul kalimat dia? Kalau laki-laki usianya semua usia Nabi Isa alaihissalam, usia 30-an. Kenapa usia 30-an? Itulah waktu yang paling untuk seorang laki-laki yang dah 30-an. Bapak ingat usia 30-an bapak tu macam mana? Macam saya lah, 30-an. Usia 30-an. Masih lagi boleh makan apa pun kan? Nak makan apa pun tak perlu dijaga. Boleh 2 kali 3 kali bapak sekarang. Pagi makan bubur, malam pun makan bubur kan? Harus jaga. Nah, zaman-zaman 30-an anda boleh buat apa pun. Ini laki-laki. Maka di dalam syurga nanti, ini hadis sahih, Nabi sampaikan, usia semua Nabi Isa alaihissalam 30-an. Tak akan kurang, tak akan lebih. Tetap selama-lamanya 30. Perempuan, ni ada khilafiah. Tapi yang saya baca, sweet 17. Nah, ibu lihat kenapa sweet 17? Itu usia perawan yang dah matang. Nah, cantik-cantiknya masih bugar kan, masih berseri-seri ni lagi. Waktu yang dah mula, maksudnya nak beralih ke dewasa kan, itu waktu yang terbaik untuk wanita. Maka Allah berikan wanita itu sweet 17. Nenek kita pun sweet 17, moyang kita pun sweet 17. Semua usia sama. Tapi jangan pula nak saya bagi Ustaz, nanti kalau usia sama macam mana kami nak saling kenal? Yang mana nenek saya, yang mana moyang saya ni, betul? Itu urusan Allah nanti. Masing-masing dah tahu dah. Ni nenek aku, ni datuk aku dah tahu dah. Walaupun muka dia muda. Faham tak? Baik, ada pertanyaan sampai di sini. Silakan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan, Bu. Bismillah. Jaranglah bersabian tidak bersatu. Apakah di agama lain juga seperti itu? Membaca masalah tapi kan belum. Maka hadis Nabi itu jelas. Ini hadis yang dipakai oleh teman-teman salaf kita. Umatku akan berpecah kepada 73 golongan. Kan? 73 golongan. 72 masuk neraka jahanam, 1 akan masuk dalam syurga. Siapa satu itu? Nabi tak sebut nama kumpulan itu. Nabi sebut al-jamaah. Siapa yang berada dalam jamaah. Jadi masing-masing kata kami jamaahnya. Kami jemaahnya. Faham tak? Itu untuk umat Islam. Terus Nabi ada sebut orang Yahudi akan berpecah kepada 71 golongan. Orang Nasrani pun akan berpecah kepada 72 golongan. Itu hadis sebelumnya. Maka ada umat-umat lain pun berpecah. Sama kita boleh lihat Nasrani. Dia ada berapa? Dia ada Anglican, dia ada Katolik, Protestan kan? Dia ada macam-macam mazhab dia. Dia pun di kalangan dia pun tidak bersatu. Ada yang ortodoks, kan? Yahudi pun sama, ada pecahan-pecahannya. Ada Yahudi yang ekstrim, ada Yahudi
yang tidak ekstrim. Macam-macam, masih berpecah. Tapi kita pasti akan berpecah. Terus, ada yuk? Udah, yang lain. Sip. Dah pegang mic dah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau dia jelas Pak Ustaz, Hadis doif palsu. Ya. kenapa dibolehkan supaya betul-betul ahli yang mempelajari ini? Kalau yang memang ahli dengan tingkat dengan jawabnya mungkin bisa ngerti seperti Ustaz. Kalau yang tidak membaca atau tidak mengatakan tidak jelas, kan menjadi masalah. Seperti itu kan misalnya Sebagai orang awam gitu ya. karena saya itu dari puasa yang pertama itu pernah dengar. Jadi saya sebagai berbeda Bapak ikut. orang lain mendengar, mungkin bisa melaksanakan, bukan mungkin berpikir ini ada untungnya kalau kita laksanakan. Sekarang kita sudah jelas keterangan beliau itu dikatakan hadis yang palsu. Apakah dalam kata ini tidak menyangkut perbuatan yang seperti kau sudah jelaskan itu bertanggung jawab kepada yang benar ini termasuk yang bertanggung jawab kepada atau tidak sebenarnya. Oke. Baik. Mungkin waktu Anda masih muda, Anda pernah dengar hadis itu dan Anda pun ikut. Oh, fadilahnya macam tarawih. Yang pertama begini-begini, Anda pun semangat nak tarawih contohnya. Ternyata sekarang kita belajar bahawa itu tidak benar. Seperti yang saya katakan tadi, adakah ustaz itu yang mengajar itu tahu apa tidak itu hadis yang tidak benar? Mungkin dia belajar, mungkin dia merasa benar tanpa dia mempelajari, mungkin kan? Tanpa dia mengetahui, dia cuma lihat qala Nabi SAW, terus dia pun ikut, tidak mengecek kembali sanadnya, perawinya dan sebagainya. Maka orang itu kalau dia tidak tahu, dia akan terlepas. Allah akan maafkan. Tapi kalau dia sengaja menyebarkan, kan? Dia tahu itu hadis palsu, tetap dia menyebarkan dan orang pun ikut, maka nanti akan dipertanggungjawabkan. Kita adakah bersalah nanti kita ikut? Kalau Anda tidak tahu dulu, Anda ikut, aman. Tapi sekarang dah tahu, masih ikut, baru salah. Faham tak? Jelas Pak ya? Kalau dulu Bapak ikut, itu dah cerita lama, dah tutup dah, kan? Anda tidak tahu, la adri, tidak tahu kan? Tapi sekarang Anda dah belajar, dah tahu dah yang mana hadis palsu, maka jangan ikut perkara itu lagi. Gitu Pak. Lanjut. Ini ada satu hari pertama saya dengar yang bukan alim juga Iya Pak. bahwa satu kalimat, satu kata-kata yang disebutkan dan termasuk golongan tidak yang seperti itu, misalnya dia mendengar sebagai contoh misalnya hal tersebut itu misalnya ada seorang hamba Allah itu waktu diberi pengertian bahwa adalah paling baik jelaskan hubungannya di dunia bagaimana tapi masyarakat itu atau orang tertentu itu menolak dan tidak mau, bahkan dengan tunggal dia tidak mau berkata orang lain tahu, atau dia menaruh kenapa orang meminta sedekah menentukan harganya istilahnya besar atau kecil. Lalu si alim ulama ini menjelaskan kalau tidak mau ya sudah tidak ada masalah. Tapi ternyata orang tersebut dapat istilahnya apakah itu ajar Allah, hukuman Allah tidak tahu, tapi dia memastikan dia dapat hukuman atau ajar Allah. Orang tersebut kalau tidak salah saya ingat dibilang mereka dapat bersedekah kebakaran Kerana tidak bersedekah. Ini ayat ulama ini yang berbeda. Tapi dalam hal tersebut, apa kita masuk dalam kategori bijak? Jadi kalau saya jelaskan, apakah tidak termasuk kalimat atau perkataan
seperti itu. Padahal yang lebih baik itu kita menjelaskan kesalahan seseorang, apalagi kita menilai. Kan masalah amalan ini kan langsung kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi maksud beliau tadi gibah. Jadi gibah ya. Dosa gibah tadi Ustadz nih, Kiai ini sampaikan tentang satu cerita orang yang tak bersedekah tiba-tiba di azab terjadi kebakaran gitu. Kerana dia tidak mau bersedekah. Adakah itu disebut gibah? Betul Pak? Betul, begitu. Saya pahamnya begitu, betul ya? Nah, baik. Ada gibah yang saya katakan tadi. Apa maksud gibah secara umum? Apa maksud gibah? Menceritakan tentang perkara yang kalau orang itu dengar pasti dia tidak suka. Contoh, sesuatu saya ceritakan tentang Pak Hidayat yang kalau Pak Hidayat dari sendiri dengar dia tak suka. Baik itu aibnya, perkara kelemahan dia, itu baru disebut kita gibah. Baik, tapi kalau ada orang yang mencuri ataupun pernah menipu orang satu kampung, nah, memang betul dia melakukan pekerjaan itu. Adakah kalau kita sampaikan tentang kesalahannya, adakah itu disebut gibah? Ya, dia pada kemaslahatan umum tadi. Kalau ia terkait dengan umat, maka boleh kita ceritakan tentang itu. Supaya tidak terkena pada orang lain. Orang lain tidak menjadi korbannya. Faham tak? Contoh, orang ini seorang penipu besar. Kan suka menipu duit, ambil duit dia menipu, maka kita pun sampai, orang ni hati-hati Pak, soal keuangan jangan, contohnya orang ini tidak amanah, contoh kan, orang kita sampaikan hati-hati Pak, orang ini tidak amanah, itu terkait dengan umat, maka boleh. Tapi kalau hal pribadi, hal keluarga dia, hal diri dia, tak usah diceritakan. Tentang kesalahan besar yang terkait dengan umum, baru boleh kita sampaikan Pak. Itu tidak disebut gibah. Itu malah disebut gibah yang bolehkan dalam Islam. Sama juga depan hakim, kita nak menceritakan ke polisi, kita lapor sesuatu kan, harus kita ceritakan apa tidak tentang hal itu, harus kan? Takkan kita kata, saya takut gibah Pak, saya tak berani cerita. Minta jadi saksi, takkan kata kan? Minta jadi saksi, terus bila suruh dia cerita, dia tak mau jadi saksi. Takut saya gibah. Kan? Itu dah salah, faham tu? Memang ada waktu anda kena ceritakan. Gitu Pak. Jelas Pak ya? Kalau terkait dengan umum, maka boleh disampaikan. Tidak disebut gibah. Kalau terkait masalah pribadi, kan? Itu baru gibah. Yang bukan yang terkait dengan umum tadi. Siapa ya? Jelas. Okey ya Bu. Ya Bu, lanjut. Aliran di Indonesia ini macam-macam. Banyak alirannya. Salah satunya Wahabi. Allah. Salah satu aliran ulama ya itu bernama Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah. Dia punya referensi itu bagus karena dia aliran Wahabi. Apakah artikel itu kita boleh kita pakai atau kita sisihkan karena dia misalnya itu adalah Wahabi. Baik. Kita bicara tentang ulama nih. Ya, kita cerita tentang ulama. Memang secara zahirnya Ibnu Taimiyah ulama besar. Maka dipanggil Syekhul Islam, seorang ulama yang memang fikihnya kuat. Malah saya tidak malu untuk mengatakan bahawa ini perkara fakta nih. Rata-rata banyak pondok pesantren, kitab-kitab kuning yang kita baca di pondok-pondok pesantren, kalau yang pondok pesantren itu rata-ratanya banyak ilmu yang diambil dari kitab-kitab Syekh Ibnu Taimiyah. Cuma dalam perkara hal tertentu itu yang berbeda pandangan dengan Syekh Ibnu Taimiyah, hal akidah terkait dengan Allah, kan, zatnya Allah. Itu yang kita perbedaan pandangan. Beliau ada pandangan beliau tersendiri. Itu yang menjadi sanggah dengan ahli imam-imam ahli sunnah wal jamaah. Bagi saya Syekh Ibnu Taimiyah tidak ada masalahnya, yang lebih-lebih pengikutnya. Betul. Pengikutnya sekarang yang lebih-lebihnya, lebih sudu daripada garamnya. Ya, betul kan? Lebih-lebih kan. Beliau sebenarnya tidak ada, kan? Di zaman beliau memang ada permasalahan, tapi tidak sampai macam kita harus berpecah begitu.
Cuma orang-orang yang mengikuti beliau kan itu yang terlebih-lebih ini, Pak. Bu, maka disebut kita panggil, saya tak sebut Wahabi. Wahabi itu seperti kita menjelekkan mereka. Kan? Bagi saya sebut salaf. Golongan salaf. Golongan salaf, salafi. Mereka gelarkan diri mereka salafi. Kalau kita sebut Wahabi itu seolah-olah kita menghina dia. Kan? Memang dia pengikut Wahabi. Imam siapa? Wahab, Abdul Wahab, kan? Maka disebut gelaran Wahabi. Gitu, Bu. Jadi imamnya bagus. Bagus. Dalam hal yang baik boleh kita ambil Syekh Ibn Taimiyah. Ada beberapa hal yang baik. Tapi kalau hal-hal yang bercanggah dengan ahli sunnah jamaah, lebih baik kita tolak. Itu, Bu. Jadi Ibnu Qayyim al-Jauzi kan salah seorang muridnya. Malah kitabnya pun kita pakai. Tibun Nabawi. Perbuatan ala Rasulullah. Ini murid-muridnya nih. Bagus. Nah, kita ambil yang baiknya, yang buruk kita tolak. Itu dah, Bu, ya. Sip. Nah, tadi tak ada masalah. Bukan salah imamnya, salah orang yang mengikuti imamnya. Itu dah. Ya. Lebih sudur daripada garamnya, betul. Gitu, Bu. Baik, ada pertanyaan lain? Udah? Sip. Udah ya? Udah semuanya? Aman? Oke. Nah, itu sahaja, sambung lagi minggu depan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.